Praise the Lord, kaito kaham. Kaito kaham. Bini khairok mahamsak marok pai flya. Kaito kaham. Kodoko khe hablayan laibo. Te keplai kaito ni kok ni bagai tiarang layana. Kaito kahamili. Kaito kaham. Tini ni chini topik nke. Kwthangno. Kwthwirokni bisingo. Ta naituk di. Hallelujah. Lamsogo takok Shemon. Bokuk Rebecca. Bokuk Jimmy. Bokuk Shebika. Kaito kaham norok jotono. Kwthangno. Kwthwirokni bisingo. Ta naituk di. Obono. Tini ni chini topik. Kaito kaham. Yes, Deepika, Akhil, kaito kaham norok nobo. Chung ala maklok lai nai. Luke chapter 24, verse ngangke 5. Kaito kaham. Kodoko ke klok lai yana seng. Luke chapter 24, verse ngangke 5. Luke chongo. Bahaya ni rai da. Ani yang network kisi sha. Okay. Fluctuating zak. Ups and down. Ani korang serai da norok ni bisingo. Tomono korang serai nyongke seng continue kailesinai. Kaito kaham. Korang okay. Kena jatong bai. Praise the Lord. Or Luke 24 verse 5 akong sijak. Kirima habui abrirok ha naiklai tonglaika. Afro a borok no hai hini shaka. Tamni shaka borok kwthangno ba norok tamungui kwthwirokni bisingo naitugui tonglai. Borok kwthangno ba norok tamungui kwthwirokni bisingo naitugui tonglai. Okay. Jisuni mang kwthwi naina thangnai rok obo haikeno sajaka adino. Okay. Jishu kwthwiyable Jishu kwthangse
hake kwthangno ba bahai ke norok sima lengno naitugui tonglaiba kwthangno bahai ke norok kwthwirokni bisingo naitugui tonglai Jisu kwthwia kwthangse hallelujah kaito kaham bahai norokle Jisu Kristo no bahai ingjak kwthwi Jisu or kwthang Jisu kaito kaham yes Michael sari kaham kaito kaham norok jotoni thani singmung norokni bagui Jisu Kristo bo mohai kwthwi or kwthang okay takuk Sunil ni answer kwthang Alpana Sheheli norokni answer bo kwthang okay kaito lobjak thang phiaba o jagao Jisu Kristo no borok boro naina thanglaikia kwthwirok tongmani thai simaleng aroso naina thanglaisio aboni bagui sorgoni swarirok bai borok tam sajaka norok kwthangno le bahai ke kwthwirokni bisingo naitugui tonglai tam Jisu Kristo kwthwi diba okay hallelujah norokni answer Jisu Kristo no norok kwthang ani goshiu haingatle phiaba tini borok Jisu no kwthang ani goshi phano bukuk bai simise e kwthang Jisu honlaio a kwthangno bisingo toniui okay samung khlainani relaya Jisu Kristo no kaham hini bo saimano kubui hini bo saimano langma hini bo saimano okay kathang tabo goshi laikya phiaba kathang Jisu no just haino discuss khailai drop bukukni kok sangui tongphio bisingo toniui samung khlaina riya Jisu Kristo no bisingo tonina nailaya Jisu Kristo bisingo sukri ke samungle bahke khlainai kaito kaham praise the Lord Jisu Kristo no kwthang wngjago phan ganang wngjago phiaba jefru romdi example bemar phanangkha afru tam salai o Jisu o kaito o bithi baraini bisingti phan hamrasidi o bithi barai sama bisingti phanu nang hamrasidi mane Jisu Kristo no kwthang kwplai phan ganang hneile goshiwo hai phano bebak je bo khlairi mano bin thani je phan tongo ni goshiwo but a phan tong mano fully aba ke goshilai sugya gajama Jisu Kristo thani bebak yafar sugui manya daud kisisa sondeho nang bebak manglak subrai nang bithi brai bisingte pan samu tangari sidi nang bebak bormana nasik o bithi brai taw sai tong gedeba yang tipan nang kisa hanyu dagar sidi ta bahai sadi tabuk okok rok khana mani yagulo Jisu Kristo kathangda phan ganangda kaplaida kathino mesan naida aka bemana hamra naida bobahai okay bo samung khlaima mungsa singni sahara na denang bo nizi anafia diba bono bebak sanamba ya diba
hake bebak no bini ya phao ya diba haike nini langmao Jisu Kristo no tabuk samung khlairena simi ya diba a jagatei bokoso tangi thebai tongban nang tangi fully completely nang bono poito khlaime yangi tong tam sai tong o bithi brai samar bising diba bithi kaham doktor kaham abuni slaipon tebo kaham Jisu akaham ko malik se logi tong ko ba tam Jisu enough ya dimani langmao kaito kaham praise the Lord Jisu enough ya danin langmao sab sab tong Jisu Kristo simi enough ani langmao sab tong gosinai bosimen beba tei na nge mung safano to tong korok sase hallelujah praise the Lord Jisu Kristo 그탕 뭐 beba ani langmano ya faro aba haike se bo ya faro ni gidiba ke korokso kroso kanta boma baida bo thuiba bo bai thangse a cross no choose khlayo Jisu bai thang cross no choose khlayo because nang je sumsok ganang angkha ang je sumsok ganang kha jeng je sumsok ganang kha o sumsok ni man thai aba haike kirima singsake btharna ni jugong ei baikha a thimong no khushi khushi bo goshi na kha borok ro cross no kha kirijago azorani borok ro cross no khang kisi kirijago tangla cross man aba kahamni symbol ya sumsok ganang kuk dagai kuk saya khlaijak kwbang kuk abo hairokno botharmani abo se cross a cross je borok nugui kirijago je cross no tabuk a cross no nang totara khasi tongo a cross no khushi khushi nogo thepao ha je cross borok nukho kisi kirijago nangla tangasa hamjakaba because Jisu Kristo a cross thima bai nini ani sumsok rok susajak baikha tabuk cross brand ngi thangsiu hallelujah a cross brand ngi thanga tabuk brand totara se khasi guri bai naple a cross no tattoos khlailayo ha nogo thelayo je cross no nukho borok kirijago a cross tau brand ngjak totara khasi se guri tonglayo kaido kaham hake nangboda Jisu Kristo no kwthwirokni bodolo toni tonika aro bono naina thangnai rok boro naitugui tongoi lehble kwthwirok tonima thaies naitugui tongoi layo hallelujah Jisu Kristo kwthwino mesani kwthangi basanai sasi bo kwthwirokni bodoloya kwthang wase hake nang a Kristo wono a Jisu Kristo tabu nini bisingo hungke nang saiman sidi nang bo bodol hongke kwthangni bodolose hake nang kwthang tutui kwthwirokni bodoloda basai tongoi trungkha nang kwthang tutui thimung lamao da himei tongoi trungkha nang kwthang tutui kwthwirok samani mani da sai tongoi kha kwthwirok tongmani thayo da asrugoi tongoi kha kwthang le hwnei tongo kwthwi bodolo da nangba basaja kaido kaham bini khairok ma hamjak marok paiflaya sate kaido kaham akao zorabo nang ang okay okong no srai srai ang thai bo kong no hongke
je cross thima bai Jisu Kristo je cross thaikia a cross brand ngi thang payo tabuk nang je Jisu bai thansang kha nang bus brand nang na nang bus kaplai je Jisu Kristo thimani bai a cross to no khas borok kiri jawo taba a cross okay koroksa borok blai call khlaya no mabu khai tongkha maybe samung nangjari phan tongkhana ambari like close ngi thang thang payo okay haifan receive to khlai manliya mat call khlaike net cut ngi thang payo kaito kaham norok no kok thaisa sungna mu chungnayo jorawo norok sak sak mo tabuk phanda kesen hai ba chuk thaya aba hairok de feel khlai bahai ke feel khlai sak sak no belai kaplai belai phangrang okay brand new product sangkhlai de ba mo brand new product mo brand new ri sak sang no nang Kristo sok pai mani bai bawai than sang mani bai nang sak sang no brand da feel khlai bahai nang tam feel khlai sak sang no kaito kaha bin khairok ma hamjak ma pai flaya okay ani sungmung busi slabia dangi to nang sak sang no bahake feel khlai balai kaplai ke de feel khlai na kesen balai fan ganan ke de feel khlai na fan kri ke okay sak sang no brand da feel khlai na ke bahai ne okay zo bahai de feel khlai bo bahai tabuk Kristo bai than sang mani yagulo hallelujah kaito kaham okay tapok shoni linke saksana kesen ke feel klayo ke bokong domali ke ang jisuni bisingte belai kaplai kaito lobjakten terok bahai no kaplai okay baksa fan ganang okay belai fan ganang kaplai aba bokok bai saimai okay tango kong sungi tong ke nang jefro saksana kesen feel klai nai shaitan mondono fai du logi klagi tangai but jefro ang batabok kaplai bai se thansa ang kaplai se ang batabok soi phan ganangko kathainya mesen nai bai se thansa a Kristo Jisu ani bisingo okay aba hake jefro nang ani position ani sinimung sungsani liat chukna hani se bo phan ganang ni phaisingo phai kaplai phai manani anok jaya sungsani phan ganang da no okay jesek pano shaitan phan ganang tong siteng bini phan bai ken no mesen ba ke phan sakangi agogi phaiding ni phaisingo nang nini sinimung no jefro saimano okay botei okay bini phanno tubui khabrum phaipano bo khabrum phaimano busuk do saimia kharmani bote bo dokuk nai because nang bini sinimung no saiman mani ba hallelujah jadi kaito ka mayum kwthangno khe borok kharlayo because mayum kwthangno phangrang haima tongjago phiaba a same borok no mayum kwthangno muphunui mayum komun khlairi mano korai kwthang kebo saga kawi manya a korai no muphunui je thangma jaga talangi mano okay farak asuk no nang sak sak no bahai ke no nang sak sak no kechen ke dano na kaplai ke dano tabu Kristo bai thansak mani yagulo nini sinimung nang jefro sak sak no kechen khlayo
Chogia kalayo, pankari kalayo. Okay. Nang sesaksana pankari ko nugui tongmani ba? Ayang okay, saimani paikya. Anono monok na musung naisya, soida. Nini bisingo pai botam kalai nai. Yes. Okay. Mayung kwthangri pirigi paike. Okay. Borok khalayo. But a same borok no am mayung kwthangno romui mupuni manu. Okay. Abahaino ko kalai layo. Te kabangma mupunjak mayum sengnogo. Koraino sengnogo. Ang example ramani se. Okay. Nang nini sinimungo paidi. Nang sinimung keringi tongma bagai. Nono zalog nai. Nono okay mesen naisya. Always nono zalogui tongo. Mesen tongo. Nang nini sinimung no pokjak mani bagai. Nang tabok nini sinimung no saiman sidi. Okay. Aje nono zalog nai. Nono tractor nai. Okay. Nono wanar nai. Makar sinai bo. Makar sinai. Kaito kaham. Nang sak kwthang bodolo sokpai tese nang sak no kwthwi bodolo talangi tongo. Jesu Kristo thangai basanai already kogri klangjak. Abo sabor kwthwi rokni bisingo naitugui tongoyo. Nang bo tabo a kwthang Jesu baise thansango. Haipano sak no kwthwi bodolo ke sinimung rui tongo. Abahake ngiman. Jesu kwthang seya kwthang baise nang krengjak ke bahake nang sak no kwthwi sinimung rui tong. Kechen kwthwi no kechen nable kwthwi bulai jaman ba. Chogia sabak kwthwi chogia ble. Pankri sabo kwthwi se pankri. Okay. Kabangma kaplai samung khlaime sabak kwthwi. Nang kwthang tile nini sinimung latang kwthwi ngi tongkaba. Nang boda o borok Jesu no kwthwi yo naitugui tongi mahai. Nang boda kwthwi bodolo thangi tongi kya. Praise the Lord. Kaito kaham. Bin khairok ma hamjak marok paiflai. Borone. Where are you? Kwthang tui kwthwi bodolo thangkangke tongthokjak ta soitan bo o phanasa bini sinimung chu saiman liya. Cholo. Kaito kaham. Bini khairok ma hamjak marok paiflaya. Praise the Lord. Kaito kaham. Tabuk o zorawo nang ang Jesu Kristo bai thansakman iyagolo soichini sinimung जों तमनो साइमाइया ओंखे आसिनि मंगो जों गरै ओंखे फायदा साबना हंखे आ मेसेंजर रखसे आबनि बेनिफिट नाव मेसेंजर नाय साबंखे सयता बेनि फान गरै अलरेडी मेसेंजर ताबो कप्लाइ abono mesene ke jisu bo bai se sung thansa bo bai kerengja aboso borro jisu bai thansa man yagulo sudu se tam khlai ki bla ke jisu kristo no kethei sini mungseri tong laisu o borro jisu kristo thangai basa kha basa nai bebak saimano bro abose ha koroso nai tong na to thanglai bro ha kor bisingu ja kethei jisu no nai tong na thanglai amoi ma sakable tamoni ma saka Verse 5 sangnogo, why are you looking among the dead for someone who is alive? Ham borok khorok se kathang, a kathang no bahke nor kathai bodolo naitong na phailai.
share khalai rifne korok so khaina hai. Luke chapter 24 verse 5. Berem neichi brini batang ba kai to kaham. The women terrified and bowed with their faces to the ground. Okay. After then the man asks, Masanka borok no, huh? Why are you looking among the dead for someone who is alive? Kwthang khorok sano bahagian nor kwthini bodol nai tugui tonglai. Borok kwthang no ba norok tamongei kwthwirokni bisingo nai tugui tonglai. Kaito kaham. Praise the Lord. Borok Kwthangno bahai kwthini bisingo nai tugui tonglai. Kwthang sabo Jishu. Kwthang no subrahini gosinai sabo nung ang. Bono poito klai sabo nung ang. Hallelujah. Praise the Lord. Tini nung ang Kristo gnanya diba? Nung ang Kristo bai thansangya diba? Nung ang borok ktalya diba? Nung ang matangjak mungo diba? Nung ang suknahani borok ya diba? Nung ang soya kai to hamjak mungoni bosani position ya diba? Hai. Nung bahai ke asuk keplai asuk kethango tong to diba? Nung nini sakno kethini sini muri tong. Even Jisoo Kristo nung kethe hayang jagi tong. Nung asang manglang Jisoo. Oh bithi berai rong bising tipano. Kisa hamre sidano. Bahai ke nung Jisoo Kristo nung kethini category tlang itong. Pan krini category nung tlang itong. Nung Jisoo nung mani ba bahai ke amus ke. Kesen ke wa nung nuhuri tong bono. Kaido kaham. Okay. Bini khairang ma hamjak ma pai flaya. Norgoro da. Khanai jatong. Buji jatong. Hallelujah. Nungsa ganang sap tong ba. Jisoo bi grangi dono bini ganang no ri rubai kha. Nungsa kathar sap tong ba. Beba sumsong no sakagi bini thui be kanor kathar khlai kha. Nungsa sak ham tai sap tong ba. Jisoo Kristo bujaka bahan sakak jaka ak sarak ba bebak nin hamyaro hambai kha. Nungsa talekha ka ham sab tong. Nung niji fight khainas nangya. Nini ngi chuba su khlainai phola kathar tabu nini bisingo te nini ngi bai thangkai thor choba khlai tongo nungsuk talika kaham sab tong. Asal leta pata manam sitra hamyano kathar khlaikya kaham khlaikya ganang khlaikya chuknahani khlaikya abu simia ko o sangsar kaplai kha nono torina bagi phola kathar hoka chubanai abu simia ko nini ngi bai thangkai thor tabung po choba khlai tongo nungsuk talika kaham tai sab tong sala. Nungsuk talika kaham tai sab tong. Tabung nung kaisi sinimung pha rime haida. Nini ngai kai tur bebang no khlai ba kya. Tabung nung o sinimung sudo rime ang kathang. Okay, ang kathi bodolo kare. O sinimung sudo da nang rime ya. Kai to ka. O sinimung sudo da nang rime ya. Ang kathang se. Ang kathi rong bodolo kare kya. Ani Jisoo kathang se. Okay. Kaham ani Jisoo ni yang ti sok pa kya. Okay. Yes, ang kaham. Jisoo ni mung ba ang kaham. Jisoo ni kasaba ang kaham. Okay, Jisoo thi ba ang katha. Okay, Jisoo kathinyo mesani thangi basa ka. Okay, ang kathang bodolo se. Okay. Ani Jisoo chukna hawa. Ang chukna hani se. Baba yang tansang ka. Ang molbrum ni se. O sinimung sudo da nang rime ya. Ha? Ay ta kaham bai hamya bai. An nusu adam ba kaham bai hamya ni bathai chable. Bokhe ba bathai saka. Nangkhe ba tini abano goshika. Ha? A second Adam Jisoo Kristo phai samung sare re manu nang kya diba. Nang saimia ko diba. Nang poria ko diba. Nang khanaya ko diba. Nang buzia ko diba. Nusu Adam kaham bai hamya ni bathai na sawi derari rekha.
nâng tini Jisu Kristo le tongo hono sak sang no tam honi gosi tong ai kaham hamya bai ai chol drop ta chol drop ko tonina bagai de Jisu Kristo cross thino no nini bagai Jisu Kristo cross saka thiman no chol drop ko tona bagai da Jisu Kristo cross thiman ya thi kosok romani no sumso gana kisa kaham kisa ko tona bagai da Jisu Kristo cross thimani main reason tamba complete it is finished paikha okong sable done it is finished paishuka goshi khable paishuka it is finished Malik declare it like already finished it is finished ara orchestra tongo rene announce khaimana ke bishas khlaiti blasna ara superstar tongo abono ke nang bishas khlaiti blasla ara jani munda thanglai jangnai abo ke bishas khlai blasna je jaga Jisu Kristo baithang finished sumsok finished okay bemar finished thimung finished paishuka je malik declare khair manoke tamni bagai asuk poito sayangi tongkha bana ar ka tamni bagai bakha udru mudru ar ka tang bakha udru mudru sangsani bebak announcement bebak advertisement no nang bilim khlayo malik je sai klangmani ni sumsok krikha nang katharse nang kahamse nang mazra krise abono ke poito sasukna ni bagai tamni bagile nang amasuk bakha mithigi tongkha boro usta khuitong na boro usta khuitong na kaito kaham bini khairok ma hamjak marok paiflaya nang kwthangno kwthairok ni bisingo naituna ta thangni nang niji kwthango no sok paikya angke kwthai a jagao thangi nang ta godalai because nono kwthai ke tonina bagi Jisu Kristo cross ka thaya kwthang you are kwthang you are alive mol brum ni bagi kwthang ba kwthang haike tongni okay kwthang tei kwthai bodolota thangni okay kwthang tei kwthai ni sinimung taradi kwthang tei kwthai haike ta tongni kwthang ba kwthang no hallelujah because sama bai kwthang ya baithang kai to kwthang tonima bagi kwthang kai to kaham praise the Lord normal bemar no sengme chani malaya hangke an nukjagya guri tongnai a phola hamya bai bahake cheng a jaga seng bahake kaplai nge manai tam sengba bemar bai mang na hai kseklai tonglai sinai hai shaitan bai mang na khogjagi tonglai sinai sa di ni kai to sanamar bai ka samung a samung no sudu saime nang tabu abo khogjama klaya sa di ni samung sanamar bai ka kai to a samung no nang tini saime ngi tongo abo sake bariu abo khogjama klaya neng tini rang lakhs and lakhs ajiu a rang ajima nono kwthang torne kai to ni bagai nang use khlaimeya nang bemar naijak ma sa a rang no tuyuma kosok ru nang abo khogjak ma klaya a nono kwthang tornai bini mungku sungni bagai nang samung khlaimanya tamung ke bebak no bemar naijak nani aro kosogui thango samung kwbangma swnamjak taime nang tini abo khogjak ma klaya nang tini pailaya soikai to ni bagai nang yapri semeya abo khogjak ma klaya nang sikok bo khognani bwtharnani sokombonani bini samungno khlaino tongo deli nangba a jaga mang khobjagai tongkha khokjakma jaga bwtharjakma jaga sokomorjakma jaga tini kai to nono nani freedom bebak dwkhai khengeri baikha okay sumsokni dwkhai bebak hamya okay tamo tam nang maya hainba tong takphano because nang bwkharo sugu poito khlaime ani bagai no asuk kaplai rok nin thani sok paijak khaipa nang enjoy khlaime ani tongo samung beraja saime ani tongo nang bebak hamarini ni bagai lokhlai rajak nang amra enjoy khlaime ani tongo because kwthang rirmase nang kwthang no hamjagya kwthai no se hamjago Jisu kwthang no naituk laya kwthai yo se a Jisu kwthai no se naitugui tongoi layo nangbo da bahai
제디노 지수 크리스트 थैमानि आनि काहामों खानिनो बाग्रोम बारसाय मोसायमान नाय आदिनो नों सयसो गोथां बदलो हो तिनि जिसु थैमान दिन हो मोक्ति पक पक खिक्लाय नों मोक्ति पक पक खिक्लाय तंनि जिसु थैया नों बाग्रोम बारसाय मोसासितों नि जब थैयो बिकॉज निनि सुमसुंनो रुजना बागै जब क्रस साका थैयो हाके नों ताबो मोनिसितों तंथोकसितों खापांसरांसितों हा एन्जॉय खालायसितों आबुनि बागै जिसु ख्रिस्ट बेपाकनो नावै निनि जायरं नावै क्रस साका थैयो हालेलुया kaito kaha so ojora kabui tongnani ojora kwthei bodolo basai tonginani ojora kwthei lamao himnani ojora tamni bagui hinke ojora kwthangni sinimungno rugui soitano kutulyorni bemano kutulyorni okay kwbangma cancel tongmono kutulyorni okay nini kok thaisa bai hallelujah praise the lord nini a kok thaisa kwplai bukhukte ongkhormani kok bai shaitan kirima kharo nini a kok thaisa bukhukte ongkhormani kok bai hallelujah sadi kaito kaha praise the lord raja ni bwsa raja rok ni se raja ni sedeba elambago sabo a raja rok bujina musungke revelation poridi after nang right answer manana sini jisu christ raja ta a raja rok ke sabsla nang to sai tong ni buku kono raja rok ni raja sabo a raja ke a raja rok sabo to tong ni thani answer hallelujah buku sibi salaitive le jisu ke raja rok ni raja a raja rok sabo do you have answer 사이트 동그는 팅동은 보고 엉코르만 해보 라자롱니 라자 지수 크리스토 다보 라자롱니 라자 아버 지수 사이만까 어 라자로그 사보 할렐루야 프레이스로 아 안서 제 프로능 스라이스랑이 탕가는 바그로 마르사이 모사나니 똥톡나이 보롱노로 꼬버나이자 오케이 할렐루야 그마 저런노로 녹나 꼬버사이 모살라이만 있증노 오케이 orang mosanai bodolo botong laibo oke nuknai ro sao mayo a chapri pastor a sapri ro christian image ses khaikani so kai to lobui musama da christian image ses khaikani sai to oke david bahake musa thangi nai di oke a musaman dina thangi nai me ke pori phan nai di oke bodro ke je pro ongkhori phaikya oke a ark no nai nani asamai bokhok no nai nani masa mamulia যেদিন কবর চাই মোসাকা লোকরং মনি বাইকে বিহিকছে থু মোরা মোরাজা ওকে কবর চাই মোসাকা কাইতর ইমপ্রেস খা হেলেলি লোকো তাম হন বেবাং নো পগৈ नों जेफ्र काइतनि बागै बतुआ सिजाकनाय लोकोवो नोंसो खामसाजाक तेकरे काइतो काहा तांबलो संसार आं लोकोनो इमप्रेस खायना बागै आसाया नों बो संसार लोकोरंनो इमप्रेस खायना बागै आसाय फाया नोंगो संसार आसाय माने मेन रिजन तामका काइतनि मुंगनो कुसु खालायनानैसो so काइतनि मुंगनो कुसु खालायदि every time every second hallelujah praise the lord kok narengna kaito logi tongo ang kiria ang wanaya tong thogo amen David masatay musanay David resaptay resapnay botua hanjake angle hanjaknay होनग्रा सिदोंदा बयबो तो आंखे होनदों आंसो साइमन ब्लान तामखा नोंसो साइमन ब्लान दिन ताम बेनिफिट सफायखा सालखाबाय सालथांबाय सालमासो नखाबाय हाबाय सालमासो आनि सुमसकबाय आंले हाकसाल ख्लायजाखा आंसो साइमन ब्लाबो नोंसो साइमन ब्लाबो खोग्लुखौबा याफा खरब जाना बागै मोसामा बाबो सालखाबाय सालथां सालमासो नखाबाय हाबाय सालमासो आं सुमसबाय काखाबले आं बेमारबाय काखाबले आं थैमुंबाय काखाबले आं केसेनबाय काखाबले आंसो साइमोनब्ला तंथंमानो आंसो साइमोनब्लाबो हालेलुया
Praise the Lord. 그러니까 막 악식 그플라이 자가 속박이야. 똥통 뭐 똥통 할 때야. 능 바보로 뭐 크리스찬이 메시아스 그러게. 할렐루야. 항어로 보드로 부르고 있까이들 하사 함작이야. 오케이. 루코 kuma 보드로 부나이 부르고 있다 올래. 삼로 사바야 포크럽자는 문장는 사바의 컴피티션 니니어로. 어? kel 크라이데디 뭐로 컴피티션. 사바이전 컴피티션 소리 좀 세미야. 니니 coba 어승자를 워럭 봐야. 니니 coba. 니니 컴피티션 শয়তান বাইছি. শয়তানের ডেলি ইয়াকু ইয়া ফাতালা তনিনানি. और बरो भाई बरो कंपटीशन खाई सब तो तम प्रोब्री तुम नंग हाँ तभी नंग बरो बास जा कई तो कहा हालेलुया सालका बाई सालतां बाई साल मास नौका बाई हा बाई साल मास आनी सुमसक बाई आंग जे हाक जालंका अब आंग सिव आंग तोंग तोंग नहीं था नंग बरो साइमन ना बरो आ टेस्ट नो आन बुको जे प्रो कलायो मुई को थक बसत थक अब आंग से सिव आनी औरो कई तो निको ओके आनी yang ti kai tadi ko oro sok pai kya a kothok busugang saiman je saiman nai bus tong thok nai kai to kaha bini khai rok ma hamjak maro pai flaya ham bai takuk semol no bible verse ni bagai pordi jara nugui tong nai ro nin choba sabo bai nai di nengaro Ephesians chapter 6 verse 12 nang jaro boro bai boro competition lai tong layo badadi butu angi to kan butu asijagi to ka oke butu a kotor kuk sijagi to kan boro bai boro sai batalai to layo oke nin choba sabo bai nai di garo mokol chikagi kuloi nai di kay to kaha abon bagin fadik cengoro tam nukha Luke chapter 24 verse 5 Jisoo kethia kethangse so bo kethangse ba nung bo tabu bo baise thansang mani ba nung bo kethangno aro borrok Jisoo no kethei bodol naitung thanglayo sajaka kethangno kethei rokni bodol ta naitung di nung bo haino kethang Jisoo baise kerengjang ba kethang haiken tongsidi kethangor tongsidi okay kethang tomungong khona nangnai kethangole sokpai kya no tomung kethei okay tomung kethei aba acceptable ya abo nung soitano sida duglam bai janla bai phioger bas klaisiu bothar paisidi khok paisidi nei tini khokjaboi to kungba borro ta khokjati kesen kuk sabong ke kethei nu kondiro kethei pok pok klaija bo choba ongkori meya sugya kuk sabong ga kethei nu okay himi meya phan krei sabo kethei nung Jisu Christ bai thansang mani yagulo ta phano nung kethei ngi tongko hai ka ba kethei tomongo klaija hangke nung sik sugya nung sik phan kri te kri dunia wo chukna ha bai sukjaro kaisa no chabi a chabi sabo Jisu Christ kaisa mung no ya farjabo a mung sabong ka Jisu Christ hallelujah kai to kaha hai korong busuk tongo jagawo kathango tongnai ro te kathango tongoi busuk kaplai ni testimony to tong nung je tini kathango kathang okay te kaplayo okay kathang kaplai ni testimony to tong korok sa sago jago okay kathango sokpai kaplayo sokpai ang tini obahai ani sinimung obahai okay to tong korok sa sago ja kathang ro luko bus kango sakhir nai bosuk hamsajak barat bosuk hamsajak te kri praise the Lord kai to kaham 3 days ni ulo thangai basanai a Jisu se a Jisu no sang poito klai mano klayo amen kai to kaham praise the Lord sadik nung je tini kaplai bahake kaplai explain klai sadik borok no khnardi borok no obon kothoma kaham sab saka bible khulogi thangai no kok kothoma kaham no pina nango nei nung je tini Kristo sok paikya nung je tini kaplai a kok no nung sana ba abon kothoma kaham hallelujah sabo sok pai nung slaijak ba Jisu
사부 속바이 능 되니 급라 지슈 사바이 능 탄상에 버럭 거다 지슈 사디 어분 테스티모니 그나이 동 버럭 거방마 노고이 동 버럭 거방마 사디 어분 조라 할렐루야 every time 사키르 나이로 버럭 함사자 지슌티 라스 양나이로 버럭 함사자 능 라시 탕네 지슈 크리스토 파야 능 베마र 롱롱 클라이 동 탕네 지슈 크리스토 파야 능 그थैङै 동 탕네 지슈 크리스토 파야 능 어자가바 추기야 메레 동 탕네 지슈 크리스토 파야 finished 주니서 베마र finished 숨속 finished थैमं finished okay bebak disease bebak problem finished already you are winning side hallelujah I am on the winning side winning side winning side amen nung winning side tabo nung apply bodolo se hallelujah this is the time nung je apply a testimony nani okay a testimony nani nung je apply hallelujah praise the lord kaito kaham 지션이 비싱테 양끝항 몽샤리 바기보 와나야 승사로 급라이 띠판 아보 보콕바이 샤위시 마이냐 가이토 럽작튼 보콕 샨티 할렐루야 프레이즈 더 오케이 보콕 पुष्पा 앙끝항 오 크리스토 바이 탄산이 가이토 럽작튼 프레이즈 더 할렐루야 오케이 지슈사니 끝항 니랑마 가이토 럽작튼 할렐루야 Praise the Lord. Okay. Jeng sengsara kebni keba hamia salanya bagia. Sengsara seng kebra naslana bagia. Sengsara seng borok by borok fight kailai, coba kailai, batai lene bagia. Sengsara jeng tini kaitu ni mungno kusuk lainani. Te nukzagia sengsara, nukzagia borok by. Abahai sengsara je bokrong ganang rok. Abu rok no besen nani. Abu rok by si cini coba. Okay, borokno nung coba borok bai nung coba tak khai borok bai ta batai sidi borok hamia ta sasidi kun lab kariaro soitan menuyo ang thangna sa nangli ma borok bai borok sa walai tong lai siu menai tong soitan nono na sigu ini okay ang thangna soitan sai ang thangna sa nangli borok walai tong lai sa suka ani sam heleng suka je soitan ma chini soba boba ke soba ke khai borok soba khai ni bodol ani madari akai kya saiman chi nin soba sabo bai okay yes taku jetli ang belai ke apply se tabu okay kai to lob jak thang boku rebe ka ang kathang kaham kereng okay mongshana tui wanaya kiriau tongmani jisu ni jari se te bemar kerike ke apply se ya prishaza kai to lob jak thang okay tako okil yes hallelujah tini ang kathang take apply bodolo because jishwano saina ja kai to lob jak hallelujah praise the lord nini shini mung nang saiman sidi nang kathang se nini shini mung nang saiman sidi nang apply se nini shini mung nang saiman sidi shoitano mese na bagi se nini shini mung nang saiman sidi nini coba borok baya nang shoitan bai juddo nanglanya bagi se nukjaya sengsaro unseen world, manak sengsaro, dark world, heavenly places, trukna ha lebela tongai birik tongai pola ham yarok bai, abo pasi nini coba, nini gana nugui tongmani, nini dop hani borok, nini takuk, abo bai nini coba, nengke bono nini coba ngi tonglai, ani bodol di botol, tut, apa nini coba nuk zagya sengsa, menak, abo bo, menak sengsa ni, nuk zagya sengsa ni. Unseen world, dark world, titam sajo, heavenly places tongnai a phala hamyarok baise nini coba, nengkya takok bukuan walai leng lai tonglai, badri, soitano ta asa ta tong thong sini, are, haisina, saiman ciri dengbo, nono ke soitan kituma kleja nango, soitan le nono ke simuni tongo, nono ke soitan kiri kituma klej khana jaga se, nono nasi ke soitan muni tongo tini. Okay, tako amon, yes, kathang, ang jisuni, mumbai daily ano tuidului tongo, ano 24 hours. Okay, lama kaham puno ko kaito lob saktan. Okay,
Written munda dara ang hamya engnai okay kai terus deh kiro dara ang hamia ang engnai okay cholo ang asuk bujis labis tu malia hai pan hambai kono nang kongro bai ka try kai ma bagai pia ba written munda nang saimandi kai to nona hamjago nang suk apply te kare te okong no saimandi nang koraksa perfect kai to ni mokolo okay nini area o nini takuk bukurong ni thani o baithang niji kathang jaga basawi baron kathang no ya phanani hallelujah nang belai apply se belai phan gnang se nang saksana chugya tang shia tang jati nang sik shinai nang sik sukjak te kre abo bebak no jisu christo ni jare nang aji namania nang tong thokti nini sumsong na karja ka cross hakawo yes taku written munda nang belai apply se kaito kaha hallelujah okay 서지다 yes 지수 그리스도 바이 탄사 응의 belai no kaksango tongthogo abo mung sabai sujaknai kre kaito lobjakta takuk shemol ang tabu yapri shaja kaito ni hani bagai jisu pohorba ang bo tabuk pohor te khoroksa no te khoroksa no pohor tonui runa bagai ready kaito lobjakta hallelujah hallelujah agendro goshiman khanabla tabule srai ke sab tong khorok busuk goshina an logio okay ang kwthai bodolo kreikha ang kwthangba ang kwthai bodolo kreikha totong khorok busuk ani loglo gosinai ang kwthangba tabo Kristo bai thansangi ang kwthangba ang kwthai bodolo kreikha totong khorok sasuk oro totong khorok sasuk phan kwthang oro Kristo bai thansangi ang kwthangba ang kwthai bodolo kreikha totong khorok sasuk oro hallelujah praise the Lord kaito kaha hallelujah te kaisa ko nang kwthang no hangka ke khoroksa bahke saparita tonijak sini musasa khanai si ni na kwthang sok paikha nang kwthang o tabu sab bahke ke sebjagi tong nang ha sab bahke sebjagi tong kubui kong su size mali anu ge diba ai knawa nang anu thangmanu ke saje yangu kwthang na ble nang sab bai khajagi tong ha nono phiok na bagi je phai jisu kristo na khawi tong na bagi kabang kristo no aing saje yangu 사보노 쿠시 클라이냐 바기 너무 승사로 볼리다르노 아보 쿠시 Hello, kaito ka hallelujah praise the Lord 사보노 쿠시 클라이 동 너무 승사로 사보니 꼭 하나위 능 쫄리 동 승사로 할렐루야 능 지수 크리스토노 쿠시 클라이메야 오케이 보노 능 사키리만야 거럭서석 뭉서석 흔나이 시에 능 야프리 쉐메 양이 동어 아만 사바라 두니야워 माने असंसारो नों कप्लाय हिनि गोसुई जे नों साकसा केसे नोंनि दंमोनि आबनि सेबारा लासिमा सिंजाथाय करे यांला कप्लाय गोसुओ केसेन दं फना सानासि अमु खनासि नोंबा आ फना संनोसे खुशी खलाय दंब्ला नोंबा कायतनो खुशी खलायनि कुनु इंटेंशन करे कायतनो मुंनो कुसु खलायनि कुनु इंटेंशन करे नों अलवेज आ फना संनोसे आं कोनता हनिद आं कोनता हनिद ang khen nó giờ mình con khởi trong này anh sim lần chỉ cái phát mar này pia sao nó खुशी khởi trong nó ông có đi appreciate 너가 아수고 야롱 수리 동네니 사야 고톨릭 탕릭 संसार गनांगै कथमा काम तुनि रेडी आवश्यक कबले अर नगो यारं सुरि तंनि सायाब्ले थांनि संसार गनांगै कथमा काम तुनि नानि praise the Lord hallelujah le hambayo jorawo kaplai jora nai malaika te
Ang ni jibo belai tongtoka khaklai norobo tongtokana tongtok janai kok kobono kwthai bodolo kwrikha kwthangse suari rongma saka kwthangno tangi kwthai bodolo naituk kwthangse jisu nung a kwthang jisu bai thamsangkha nung tabuk kwthangse nung kwthang tei kwthai bodolo ta thangsidi kwthai tomungo ta tongsidi kwthai yapri sema hai mane kwthai je jaga thango aing ta thangsidi kwthai phan kwrwi kwthai chugya nung sisidi serai serai sini nung kwthaiya nung thangse hallelujah bela hambai norok live participate khayo bagai ang tabuk daily no chaitok tongo sarik sarigo live phainani tei tomono phaile ang saiman city ang korang sasuk thayo fellowship roko sogui khana hani wan su dinaro piaba live bo phainani time obono 7:40 to 8 ake 8 8 10 ab hai time rokota ang je mansa try khaine 8 no maintain khainani okay hallelujah phadi to line kai ton kobo kuplongoi te khoroksana supungri layana amen asang sitem meni khairok ma hamjak marok pai flaya amen hambai line phadi father thank you nin kaplai kok ni baki nin bless klaika nin hamari klaika nin kok enough nin kok khanamang sung poito ganango poito ganang ko ni message ya poito ganang ro kaplai ka ya pishote nin mongno ko chuklai thank you Lord. Thank you in Jesus name amen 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 okay bela hambai norok jo tono khana angkha worship service tongo khana live phaya mane phungrogo phaya ta khana aichen sarigo ang live phainai 8 rok 8 phaisingo no ke khana norok Sunday worship ni je sharing video abo bahaino log log live phaigla ya bolo recording khlaimani ya bolo upload khlaijaknai abono norok khanai mannai khana hallelujah praise the Lord tong thong di khapang srangdi nang erengya nang belai kaplaise tei nang kathangse amen kathangba kathang haikeno tongsidi kathang tei kathai bodolota thangdi kathai hai ta angdi kathai phan kwrwi kathai chugya kathai manamo kathai sitra kathai no nogotoniya kathai hasal kesoro harjago se kathai ta angsidi nang kathai engthang ni Jesu Christ phaimaniya kathangba bok kathangba norok kathang kemang tornina bagise Jesu Christ asungsar phaikya bini thei bai kendo kathar khlaikya kaham khlaikya majra kri khlaikya nang tabuk hamsa suka nang hamsa jakse amen belai hambai